Wel, yn yr adran B, y Merlod Cymreig, mae'r dosbarth i'r Caseg y fagu iau 4-7 mlwydd oed yn cael ei fyniadu, ac dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd. Eiddo Sandy Anderson, Thistledown Glamourchick, y tad Montpeson Wild Party ar fan Thistledown Gabi. Craig Eleanor sy'n arddangos ar ran Sandy Anderson sydd fel mae'n digwydd bod wrth ben yr ebol, neu eboles. Yn ail wedyn ar hyn o bryd fel mae'n sefyll, Tracy Landon, Linksbury Jessie J, a'n drydydd Alex Williams. Thistledown Goldens yma, ond maen nhw'n cael eu danfon nôl allan. Felly mae'r beirniad, Miss Kerry Wainwright, Brydfa Sgelorn yn taflu golwg ar ei symudiad nhw. Edrych ar y cyffel yma'n cerdded. Dyma'r un sydd yn ail ar hyn o bryd. Linksbury Jessie J. Dyma'r un wedyn Thistledown Golden Zumba sydd yn drydydd. A'r un sy'n bedwerydd ar hyn o bryd, Hilyn Camio. Bunbury Filigree yn bumed. Maen nhw dal i fod yn cerdded o gwmpas. Dwi'n meddwl bod Brydfa Hilyn yn dyfynu i'r ail safle. Felly dyfynu o'r pedwerydd i'r ail, ond yn dal ar y brig, Sandy Anderson, Thistledown Glamourchick, yn ail wedyn ar hyn o bryd Hilyn Camio, ond dyw'r hosglimau ddim wedi rhoddi eto. Trydydd Tracy Landon, Linksbury Jessie J. Felly dyna'r tri sydd ar y brig. Felly mae'r un oedd yn bedwerydd wedi dyfynu i'r ail safle. Wedyn yn bedwerydd bellach Alex Williams, Thistledown Golden Zumba. Wel, mae'n hapus, mae wedi enillydd y dosbarth i'r Caseg y fagu iau yn yr adran B. Thistledown Glamourchick. Craig Eleanor yn derbyn y rhosglwm ar rhan y perchenog. Mr Sandy Anderson. Dyma ni, Mr Craig Eleanor, gyda'r rhiban coch a'r garden wrth gwrs. Yn arddangos ar ran Mr Sandy Anderson, ochr Loughborough. Ydych chi'n gweld yn y cefndir yma ni, mae yr un sydd yn ail, Mr Arwyn Evans, Brydfa Hilyn, gyda Hilyn Camio. A'r trydydd wedyn, Tracy Landon, Linksbury Jessie J, ond dyma'r enillydd. Enillydd teilwng iawn hefyd, Thistledown Glamourchick. Mae tipyn o quality yma, mae'n does. Ydy, mae'n un hollol wir. Ni'n gallu gweld yr ansawdd yn y gaseg yma. Yn gaseg 7 mlwydd oed. Llongyfechiadau mawr i Mr Sandy Anderson. Dyma ni. Enillydd y dosbarth i'r Caseg fagu iau 4-7 mlwydd oed. Thistledown Glamourchick. Cael ei arddangos gan Craig Eleanor.